En este video veremos cómo instalar y configurar HSQLDB con Eclipse. Nos dirigimos a esta página, que pondré en la descripción. Seguidamente descargamos el archivo. Es un archivo zip que debemos descomprimir. En este caso, en la carpeta Eclipse-Workspace. Dentro de esta carpeta HSQLDB, debemos crear dos archivos. El primero es runhsqldb.sh. Hay que aclarar que para Windows el archivo ya está creado. Solo deben hacer clic en el correspondiente archivo BAT. Volviendo a HSQLDB, debemos agregar el siguiente contenido. Luego de guardar los cambios, nos dirigimos a esta carpeta. Y crearemos el archivo server.properties. Agregamos este contenido. Este comando define el nombre de la base de datos. Este define el alias, XDB. Este otro define el puerto. Recuerden estos datos, que se deben usar tanto en GNU Linux como Windows. Ahora debemos ir a la carpeta bin y dar los permisos de ejecución. Ahora ya podemos iniciar el servidor en GNU Linux. Notemos que estos son los datos que pusimos en server.properties. Esto nos permitirá cambiar la base de datos por otra sin ningún problema. Ahora cerramos el servidor presionando Control C. Notemos que se ha creado el archivo mibase.script. Todo el contenido de la base de datos se almacena aquí. Si lo cambiamos por otro, podemos cambiar la base de datos completamente. Luego de cerrado el servidor, borraremos todo y pondremos otra base de datos a modo de ejemplo. Pondré la base de datos para su descarga en la descripción del video. La base se llama Simple Base y la copiaremos a la carpeta Data. El archivo Server Properties lo modificamos y ponemos el nuevo nombre, Simple Base. El resto lo dejamos igual y guardamos los cambios. Iniciamos el servidor y podemos ver el nuevo nombre, Simple Base. Aquí ya tenemos un código para acceder a Simple Base y leer algunos datos en la pantalla. Pero antes vamos a instalar un paquete necesario para trabajar con Eclipse y HSQLDB. El paquete es Database Development. Tenemos que seleccionar todo el paquete e instalarlo. Esto no requiere más explicación. La instalación va a demorar un poco. Mientras tanto, vamos a ir corrigiendo el código. Como habrán notado, estoy corrigiendo las etiquetas de las celdas. Una vez que termine la instalación, tendremos que reiniciar Eclipse. Pero antes terminaremos de modificar el código. Guardamos todo y ahora sí, reiniciamos. Lo primero que debemos recordar al trabajar con bases de datos en Java es que nuestro proyecto debe tener el archivo module con la siguiente sentencia.
Si deshabilitamos esta sentencia, nuestro código no funcionará. Este es un error muy común al estudiar las bases de datos y Eclipse. Vamos a regresar todo como estaba. Ahora, en Eclipse abriremos esta perspectiva. Y ya podemos crear una conexión a la base de datos haciendo clic aquí. Buscaremos HSQLDB. Seleccionamos Nuevo Driver. Seleccionamos HSQLDB. Buscamos la pestaña jar list y seleccionaremos hsqldb.jar. Pulsamos en editar. Buscaremos esta ruta que es donde tenemos el driver de HSQLDB que hemos descargado. En la ventana de conexión ponemos la localización de la base de datos. Localhost. El puerto 9001 y ponemos el alias XDB. El nombre sample solo identifica la conexión y puedes dejarlo así como está o cambiarlo a tu gusto. El nombre de usuario es SA. Esto está definido por defecto en HSQLDB. El password no existe. Lo debes dejar en blanco. Podemos hacer un test de conexión para verificar. Ahora, podremos ejecutar sentencias SQL en Eclipse. Para eso abrimos un scrapbook. Por ejemplo, buscaremos todo el contenido de la tabla dep. Antes tenemos que seleccionar el tipo de base de datos, HSQLDB. Seleccionamos esto y listo. Los comandos SQL siempre se deben seleccionar y luego se ejecutan con Alt más X. Si queremos ver el resultado en pantalla, hacemos clic aquí y podemos ver todas las celdas de nuestra tabla dep. Ahora veremos todas las celdas de la tabla EMP. Seleccionamos y Alt más X. En otro video hablaré sobre cómo crear bases de datos y algunos comandos importantes. Pasaremos a ejecutar el código para leer nuestra base de datos. Esta cadena es en realidad una ruta hacia la clase JDBCDriver, que está en hsqldb.jar, y esta es la dirección de nuestra base de datos. Si ejecutamos directamente este código no va a funcionar. Si buscamos los errores, veremos algo así como clase no encontrada, lo que quiere decir que HSQLDB no fue localizada. Entonces debemos agregar esa ruta a nuestro proyecto llamado pruebas. Haremos clic en Class Path, luego en agregar librería. Seleccionamos Connectivity Driver Definition y por último en HSQLDB JDBC Driver. Pulsamos en Edit Driver Definition, solo para verificar que la ruta hacia hsqldb.jar sea la correcta. Como no hemos modificado la ruta y la ruta es correcta, pulsamos en Finish. Ahora solo guardamos los cambios y ya podremos ejecutar el código sin problemas. Ahora sí tenemos configurado HSQLDB con Eclipse y podemos trabajar en proyectos más elaborados. La base de datos, simple base y los archivos de configuración los pondré en la descripción del video. También les diré que el archivo server.properties es el mismo tanto para Windows como GNU Linux.
Si el video les ha parecido largo, les aseguro que configurar HSQLDB puede ser complicado, sobre todo si es la primera vez que estudian esos temas. He tratado de resumirlo para que puedan trabajar sin problemas con sus proyectos en Java, pero les recomiendo que lean la documentación de HSQLDB y si es posible consíganse un buen libro sobre bases de datos y programación. Espero que el video les haya gustado. Hasta otra oportunidad.